Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kongo Kinshasa. Umutwe wa AFCM23 watangaje ko ari wakoze igitero cyo gushwanyaguza drone ziteguraga guhaguruka ngo ziye kurasa ku basivile n'ibindiro byabo. Mu gitero cyakozwe ku cyumweru ku kigo y'indege cya Banguka mu mujyi wa Kisangani. Ubutegetsi bw'intaracupo bwashinje umutwe wa AFCM23 n'u Rwanda kugaba ibitero bya drone kuri icyo kigo y'indege za gisivile kandi ko babashije gushwanyaguza enye muri zo zitaragera ku ntego. Mu itangazo, umutwe wa AFCM23 washinje ubutegetsi bwa Kinshasa gukoresha drone z'intambara mu kurasa ibice bituwe no kuba ibitero bwabo mu civile. Ibitero biheruka by'indege za drone byo mu cyumweru gishize Masisi byahitanye bari mu bigizo gisirikare uyu mutwe Lieutenant Colonel Uringoma n'abandi barwanyi bari kumwe nawe. Mu itangazo ryo mu ijoro rya kera ry'umuvugizi wa AFCM23 Lawrence Kanyuka yavuze ko ibitero bigamije gusenya drone z'ingabo za leta bizakomeza n'ubutegetsi bwa Kigali buteretse ibitero by'ubwicanyi ku basivile mu bice byenzurwa mu AFCM23. Igisirikare cya Kongo kivuga ko gikora ibitero bisubiza bya AFCM23 bigamije kurwana n'uyu mutwe w'inyeshyamba mbere bagiye uhakana kugambirira kwica abaturage mu bindi bitero nk'ibi by'indege za drone. Mu itangazo Kanyuka yakomoje ko umutwe wibuka amaraso y'abanyagihugu bacu benshi bishwe, abarwanyi babo bishwe bari mu bugizi wacu Lieutenant Colonel Uringoma ko atazibagirana cyangwa se ngo agende bucece. Hagati aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafatiye ibihano ingabo z'u Rwanda n'abasirikare bakuru bane mu rwego rwa generali kubera ubufasha mu bikorwa butaziguye ku mutwe w'inyeshyamba M23 urwanya ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa. Amerika yavuze ko ubwo bufasha burenga ku masezerano y'u Rwanda na Kongo bashyizeho umukono i Washington ku itariki enye Ukuboza k'umwaka ushize hagati ya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na Tshisekedi wa Kongo Kinshasa. Abo basirikare bakuru bahanwe barimo umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda Jean Mubarake Muganga, harimo umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka Jean Major Vincent Nyakarundi, hari kandi Jean Major Rukika Rusisi ukuriye diviziyo ya gatanu wahoze ari umukuru w'umutwe w'ingabo zikora ibikorwa byihariye cyangwa Special Operations Force, harimo kandi Brigadier General Stanislas Gashugi umukuru w'umutwe w'ingabo zihariye. Leta y'u Rwanda yavuze ko yabajwe n'ibi bihano bya Amerika byibasira uruhande rumwe gusa birurenganya. Leta ya Kongo yashimye ibihano ivuga ko ari ikimenyetso gikomeye mu gushyigikira ibarizwa ry'ubusugire bw'ubutaka bwa Kongo. Nibyo bihano bya mbere bikomeye bya Amerika kuri RDF no kuba hejuru cyane mu ngabo z'u Rwanda kuva intambara mu burasirazuba bwa Kongo hagati ya M23 n'ingabo za Kongo yongeye kubura mu myaka hafi 5 ishize. Muri 2023-2025 Amerika yafata ibihano jari mu kiruko cy'izabukuru James Kabarebe hamwe na Brigadier General Andrew Nyamvumba w'ingabo za RDF. Imitungo yose iri muri Amerika nyungu zose zo mu mitungo by'abafatiwe ibihano byahagarizwe ndetse n'ibigo byose bafite mu buryo buziguye cyangwa butaziguye ku giti cyabo cyangwa se muri rusange bafite mu mutungo 50% cyangwa se urenga umwe cyangwa se abafatiwe ibihano byahagarizwe mu kwitangazo ryo kuwa mbere rya Minisiteri y'Imari ya Amerika ribivuga. Mu gutangaza ibyo bintu Minisitiri w'Imari wa Amerika Scott Bessent yavuze ko President Donald Trump ari Perezida w'amahoro kandi Minisiteri y'Imari izakoresha ibikoresho byose ifite mu gutuma impande zasinye amasezerano ya Amerika zubahiriza ibyo ziyemeje. Ati twiteze gucyurwa kwa ako kanya kw'ingabo z'u Rwanda intwaro n'ibikoresho. Amerika ivuga ko igihe cyose bidatangiye uruhushya n'ibiro byabo bigenzura imitungo yo mu mahanga muri rusange ubucuruzi bwose bubujijwe hagati y'Abanyamerika n'abafata ibihano n'ubucuruzi bwo muri Amerika cyangwa se bunyura muri Amerika burimo imitungo cyangwa se inyungu z'abafata ibihano yongeye ko babirenga bazabihanirwa. Amerika yavuze ko nk'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda Jean Mubarake Muganga yagize uruhare rukomeye mu gutegura ibikorwa cyangwa se operations no kuyobora ingabo z'u Rwanda muri burasirazuba bwa Kongo. Jean Major Vincent Nyakarundi yahanweho umukuru w'ingabo zirwanira ku butaka. Amerika ivuga ko zakoze ibikorwa bya gisirikare byo gushyigikira M23. Amerika yafata ibihano kandi Jean Major Karusisi nk'uwahoze ari umukuru w'umutwe w'ingabo zikora ibikorwa byihariye akaba ari we nk'uko Amerika ibivuga wagenzuraga ibikorwa bya gisirikare byo gushyigikira M23. Brigadier General Gashugi yahanwe nk'uwasimbuye Jean Karusisi kuri uwo mwanya mu gufatira ibihano RDF. Amerika yavuze ko ingabo z'u Rwanda zahawe ubufasha bw'imikorere butaziguye umutwe wa M23 n'abakorana nabo ndetse zinjiza mu ntambara mu burasirazuba bwa Kongo ibikoresho bikataje bya gisirikare nk'indege nto z'intambara zijya mu pilote cyangwa se drones n'ubwirinzi bwo mu kirere. Amerika yavuze ko abasirikare ba RDF barerwa mu bihumbi bakorera mu burasirazuba bwa Kongo aho barwana ku ruhande rwa M23 kandi bakayifasha mu kugenzura ubutaka. Amerika yavuze ko RDF inaha imyitozo abarwanyi ba M23 mu bigo bya gisirikare bya RDF ndetse ko igisirikare cy'u Rwanda gifasha M23 mu bikorwa byo kwinjiza abarwanyi bashya barimo n'abava mu mpunzi. Washington yavuze ko M23 ifashijwe na RDF yakoze ubwicanyi butemewe n'amategeko ita abantu muri yombi bazira ubusa inakora iyicarubozo. Nta cyo M23 yahise itangaza kuri ibyo birego ariko mu gihe cyashize M23 yakanye ibirego byose ishinjwa nk'ibyo. Kugeza ubu M23 igenzura ibice byinshi bya Kivu y'Amajyaruguru n'Amajyepfo birimo imijyi ya Goma na Bukavu nk'ingurane y'ubufasha Amerika ivuga ko u Rwanda ruha M23. Amerika ivuga ko byatumye rugera ku turere dukungahaye ku mabuye y'agaciro two mu burasirazuba bwa Kongo, ibyo bigatuma haboneka amafaranga yo gufasha inyeshyamba za M23. Amerika yavuze ko ubufasha bukomeje RDF M23 buteje ibyago byo gutuma intambara ifata intera igahinduka intambara yagutse y'akarere. U Rwanda rwamaganye ibihano bya Amerika rwavuze ko birurenganya. Itangazo ry'ibiro by'ubuvugizi bwa Leta y'u Rwanda
riravuga riti ibihano byatanzwe uyu munsi na Leta z'Ubumwe za Amerika byibasije uruhande rumwe gusa rwo muri gahunda y'amahoro birurenganya kandi bisobanura ibintu uko bitari ndetse bikagore kuko ibintu bimeze mu ntambara y'uburasirazuba bwa Kongo Kinshasa. Ibitero bihozaho kandi bitarobanura bya drone hamwe n'ibitero byo ku butaka bigize onyuno rigaragara ry'amasezerano y'agahenge bikozwe na Kongo Kinshasa ndetse bikomeje gutwara ubuzima bwa benshi. Kurinda igihugu cyacu ni ikirango cy'icyubahiro kandi ingabo z'u Rwanda zibikurana ishema ryinshi. Leta y'u Rwanda ivuga ko nubwo Leta ya Kongo ariyemeje mu masezerano ya Washington kureka gufasha umutwe w'inyeshyamba wa FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ukora mu burasirazuba bwa Kongo hamwe n'iroro ry'imitwe yitwa Ozarendo irwana ku ruhande rwa FARDC ifatanije n'abacancuro mu mahanga, nta ntambwe nimwe yateye mu kubikora. Itangazo riti u Rwanda rwiyemeje byuzuye gucyura ingabo zarwo bigakorerwa rimwe nk'uko Kongo Kinshasa ikira mu bikorwa inshingano zayo. Leta ya Kongo yashimye ibihano Minisiteri y'Imari ya Amerika yafatiye RDF n'abajenerali bane. Itangazo rya Minisiteri y'itangazamakuru ya Kongo Kinshasa riti izi ngamba ni ikimenyetso gikomeye mu gushyigikira ibarizwa ry'ubusugire bw'ubutaka bwa Kongo, ubutabera hamwe n'ishyirwa mu ngiro rya nyaryo ry'ibyemejwe mu masezerano ya Washington. Leta izi ngamba zemeza ukuntu ari ngombwa ko ibyemejwe mu rwego rwa diplomasi bijyana no ibikorwa bimeze ku rubuga. Leta iributsa ko umutekano urambye mu burasirazuba bw'igihugu no mu karere k'ibiyaga bigari unyura mu guhagarika ubufasha bwose ku mitwe yitwaje intwaro, iyoborezwa ritajenjeka ry'ubusugire bw'ibihugu hamwe n'ikurikizwa ry'amahame mu mategeko mpuzamahanga. Leta ya Kongo yashimye Amerika ku ruhare rwayo ruhoraho, umurava n'ubuyobozi bwayo mu bikorwa bigamije kugarura amahoro muri Kongo Kinshasa no mu karere k'ibiyaga bigari. Kinshasa yashishikarije Washington gukomereza aho ngaho ndetse ivuga ko ishishikajwe no gukomeza gukorana n'abafatanyabikorwa mu karere n'andi muhanga kugira ngo amahoro yuzuye, umutekano n'ubutegetsi bwa leta busubizweho ku butaka bwose bw'igihugu. Amerika yavuze ko ishyigikiye cyane amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo no mu karere. Intambara mu burasirazuba bwa Kongo yongeye kwaduka mu mpera za 2021 nubwo imaze imyaka hafi 30 ihagarara ikongera ikubura. Mu ijambo yagejeje ku gihugu mu cyumweru gishize, President Trump yongeye kuvuga ko mu mezi 10 ya mbere y'ubutegetsi bwe mu mwaka ushize yarangije intambara umunani ku isi zirimo intambara hagati ya Kongo Kinshasa n'u Rwanda. Mu njyabihe zitandukanye mukuru w'igihugu Paul Kagame yakunze kugaragaza ko u Rwanda rudatewe impungenge n'ibihano ku buryo byatuma rutuzuza inshingano zo kwirinda ukurikije amateka y'iki gihugu. Mu kiganiro n'ikinyamakuru Jeune Afrique, Perezida Paul Kagame nabwo yagarutse kuri ibyo bihano aho yagize ati between dealing with existential threats and dealing with threats to punish Rwanda for one thing or another without a second thought. Hagati yo guhangana n'ikibazo gikomeye kiriho no guhangana n'abakangisha u Rwanda kurufatira ibihano ku bintu bimwe cyangwa ibindi, ntiriwe ntekereza kabiri, nahitamo guhangana n'ikibazo gisanzweho nkirengagiza ko ikindi cy'ibihano kinahari. Aha yavugaga FDLR. Twahanganye n'iki kibazo cya FDLR imyaka n'imyaniko, twahuye n'akaga katarabaho mu 1994. Urumva naterwa ubwoba no kuba wankangisha ibihano kuko mpanganye n'ikibazo cy'abantu baduhekuye. Mu ijambo navuze ubwo twibukaga ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, nababwiye inkuru y'umugore wahuye n'interahamwe zikamubaza urupfu yumva yifuza ko zamwicamo. Yavundereje amacandwe mu maso w'ubicanyi. Nanjye niko bimeze, nacira mu maso abo bantu bakangisha gufatira u Rwanda ibihano kuko ruhanganye n'ikibazo cy'abagizi ba nabi kandi kimaze igihe. Spit in their face. That's what this old woman did. So you can imagine how much I'm going to spit in the face of anyone who tells me to choose between which death I should face. Kuva amasezerano ya Washington yashyirwaho umukono ku itariki y'Ukuboza ku mwaka ushize, u Rwanda rwavuze kenshi ko rwiteguye kubahiriza ndetse ateganya ko ingamba z'ubwirinzi rwashyizeho zizavanwaho uko Kongo Kinshasa yaranduye burundu FDLR. Nubwo ibyo rwabyemeye, Kongo Kinshasa yakomeje intambara n'imikoranire FDLR. Mu cyumweru gishize ubugize abarwanya AFCM23 uri ngoma yishuye mu gitero cya drone cy'ingabo za Kongo, bigaragaza ko zikomeje imirwano. Mu gihe M23 yavuze kenshi ko yiteguye kubahiriza agahenge. Nararanganije amaso y'inyamakuru byandikirwa muri Tanzania, abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika banazwe igipolisi mu ntara y'Amara cyateguje abagore bashamikiye ku ishyaka Chadema ko batemerewe kugira ibirori bakora byo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore wizihizwa tariki 8 ukwezi kwa gatatu. Umukuru wa polisi muri iyi ntara yavuze ko iri shyaka rikwiye kwibuka ko ryakumanyirijwe mu bikorwa byose bya politike mu gihugu, rikwiye gutegereza igihe urubanza mu nkiko ruzacibwa bakabona kongera gukina politike muri Tanzania. Uyu mupolisi yavuze ko abagore muri Rubawaca bari baratangiye kwitegura uyu munsi bakwiye gutabwa muri yombi bagahatwa ibibazo. Ikinyamakuru The Chanzo cyatangaje ko iri huriro rimaze yari yamagara abagore
b'imihanda yose ku mbuga nkoranyambaga baba mu ishyaka Chadema ko bagomba guhaguruka bakizihiza umunsi mpuzamahanga wabo. Ibi bihano byafatiwe iri shyaka byatumye bitemererwa kwitabira amatora yabaye mu gihugu cya Tanzania mu mwaka ushize. Abarebera hafi ibera muri Tanzania bagaragaza ko byakozwe ari igitugu mu icyo gihugu. Hagati aho Perezida Messi asa n'iyamaze impungenge mugenzi we wagana John Dramani Mahama uri mu ruzinduko mu icyo gihugu, amubwira ko igihugu bugituje nyuma y'intureka zakurikiye amatora yo mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize. Perezida John Dramani Mahama uri muri Tanzania kuva kuwa mbere w'iki cyumweru umwaka ushize mu kwezi kwa 10 yari yatangaje amagambo akomeye kuri iki gihugu, aho yavuze ko leta iri kwica abaturage mu buryo bwagambiriwe. Icyo gihe hari umyigaragambyo yakurikiye amatora ndetse abahaguye umubare wabo ntiwatangajwe. Muri uru ruzinduko muri Tanzania, Perezida Messi asa n'ubwiye ko yashyizeho komisiyo ishinzwe kugenzura uko byagenze ubumwe n'ubwiyunge kandi ko ngo izatanga raporo. Nasimbukiye muri Kenya, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Marisco Mazeri wa Iran muri Kenya yasabye abanyakenya kuryama bagasinzira bizeza ko nubwo Kenya ari umufatanyabikorwa wa Amerika, Iran itazabatera kuko nta mbaraga iki gihugu cyo muri aka karere gifite zo kuba cyatanga ubufasha bwagaba igitero. Ikinyamakuru The Citizen gito cyanditswe Ambasaderi Dr. Ali Gurampur yavuze ko nta mbaraga za gisirikare Kenya iha Amerika buryo nayo yagabwaho ibitero nk'uko ahantu hose hari ibindiro by'ingabo za Amerika mu burasirazuba bwo hagati. Iran yahagabye ibitero nk'ubu Iran yagabye ibitero mu bigo by'ingufu bya Qatar na Arabia Saudite. Indege za Amerika nazo ziraswaho muri Kuwait. Ambasaderi wa Iran muri Kenya yavuze ko nta bindiro by'ingabo za Amerika Kenya ifite kandi ko ubufatanye mu gisirikare buhari nta kigaragaza ko bushobora gutuma Kenya nayo ikubitwa kanyafu. Uyu mugabo yavuze ko igitero cya Amerika na Israel kuri Iran ari igikorwa cy'ububwa ariko kitazagenda gutyo gusa. Ahamya ko bafunguye umuryango batazabasha kongera gufunga. Ubu kompanyi y'indege ya Kenya Airways yahagaritse ingendo muri burasirazuba bwo hagati kugeza igihe kitazwi. Perezida wa Kenya William Ruto w'Abanyafurika bamaganye ibi bitero ariko anengwa n'abakoresha imbuga nkoranyambaga. Minisiteri y'Ububanyi ya Leta z'Ubumwe za Amerika yimuye abakozi badakenewe cyane n'imiryango yabo iri mu bihugu bitandatu harimo na Leta z'Ubumwe z'Abarabu ni nyuma y'uko Iran irashe kuri ambasade ya Amerika i Riyadh. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunishira muri Uganda, abanyamakuru bakozeje bamwe no barandika. Marisco bategetse mu nzego zibanze mu karere ka Karangara bakomoreye abaturage basanzwe bakoresha indangururamajwi mu bikorwa by'amamaza cyangwa se amatangazo nyuma y'ukwezi amatora ya perezida n'abadepite muri Uganda arangiye. Ikinyamakuru Daily Monitor cyavuze ko ibyo byuma ndangururamajwi bita imizindaro byari byarahagaritswe hagamijwe kubuza abaturage kuba batangaza ibiho mu gihe cyo kwiyamamaza cyangwa se bakimakaza imvugo zigamije kubiba urwango. Iyi mizindaro nk'uko bayita mu ndimi z'abo abantu basanzwe bayikoresha mu kwamamaza ibikorwa runaka byabo ubukangurambaga cyangwa se kumenyekanisha ibikorwa rusange, ibyo bagereranya n'ibyitwa radiyo za gare mu Rwanda. Umutegetsi w'aka karere yavuze ko cyari kigamijwe ari uko abaturage bakoresha bene izi megafone batangaza ibintu byabateza imbere kurusha uko bari buhangane mu kwiyamamaza mu matora aherutse. Iki kinyamakuru cyavuze ko mu basanzwe bakoresha ibi byuma yatoye muri yombi ubwo bari basabye kuyifunga kanga ariko aza kurekurwa atanze amande amaze no kwemeza ko yakoze nabi akigomeka. Abanyapolitiki batavuga n'ubutegetsi muri Uganda banenga uwo mwanzuro wari wafashwe kuko bavuga ko byabujije kugera ku baturage ngo bagezeho imigabo n'imigambi. Ba nyiri imizindaro bagaragaza ko bahombye kuko ubusanzwe buri munsi binjiza nibura 20,000 by'amashiringi batanga ubutumwa bw'abantu. Ikigo gishinzwe itumanaho muri Uganda gisanzwe kitemera bene ubu bwoko bw'itumanaho bw'imizindaro kuko ngo biteze urusaku mu mujyi ndetse n'ahandi hantu babikoresha. Mu mahanga babwire ko ingabo za Israel zemeje ko zarashe ku murwa mukuru wa Iran, Tehran na Beirut muri Libani kuwa kabiri mu gitondo. Mu itangazo igisirikare cya Israel cyavuze kiti ingabo za Israel buziri kurasira rimwe ibinjiro bya gisirikare i Tehran ni Beirut. Umuvugizi w'ingabo za Israel bikoresha icyarabu Avichai Adraye yavuze ko barimo gukora ibitero bikomeye byo mu kirere. Ibi bitero byabaye isaha imwe nyuma ko ingabo za Israel zisohoye itangazo riburira kandi ryihutirwa ku baturage bo mu duce tw'ibyaro tw'amajyepfo ya Beirut no mu midugudu itandukanye babakangurira guhunga. Ingabo za Israel zavuze ko ziri kwibana cyane ku bigo by'abategetsi n'ahabika ibikoresho bya Hezbollah. Abantu barimo bava mu ngo zabo bahunga nyuma y'uko ingabo za Israel zibwiye abaturage bo mu midugudu irenga 50 kwimuka bagahunga. Amashusho yo mu byigano y'imodoka yagaragaye Beirut na Sidon ubwo abantu bavaga mu byabo bahunga. Abo bantu bo mu turere twagaragaje bagomba kwimuka bakava aho bari bakagera muri metero 1000 kuva aho batuye. Uyu muburo wa Israel uragira uti kubw'umutekano wanyu mugomba guhita muva mu ngo zanyu mukimukira ni muri metero 1000 uvuye mu midugudu. Umuntu wese uri hafi y'abanyamuryango ba Hezbollah ibikoresho byayo cyangwa se imitungo yayo ya gisirikare abakiri ubuzima bwe mu kaga. Hagati aho Minisiteri y'Ingabo ya Arabia Saudite yemeje ko ambasade ya Amerika i Riyadh yagabweho igitero cy'indege ebyiri zitagira abapilote. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara ku rubuga rwa X, iyo minisiteri yavuze ko ibi byateje inkongi niyo yahanangirika ibintu bimwe mu bikoresho byo muri iyo nyubako. Ambasade ya Amerika yategetse abakozi bo mu iki gihugu kuguma mu ngo zabo mu mijyi ya Jeddah, Riyadh na Darhan kubera ikibazo cy'umutekano. Ubwo butumwa buranavuga kandi ko hagabanyijwe ingendo zitari ngombwa zijya ku bindiro bya gisirikare muri ako gace nk'uburyo bwo kwirinda ku mpamvu z'umutekano. Donald Trump yabwiye televiziyo ya News Nation ko Leta z'Ubumwe za Amerika zigiye kwihorera vuba cyane nyuma y'igitero cyagabwe kuri ambasade ya Amerika i Riyadh n'urupfu rw'abasirikare b'Abanyamerika. Kuwa mbere nijoro Amerika yatangaje ko abasirikare 6 b'icyo gihugu bamaze gupfa abandi 18 bakomeretse mu ntambara.